lühidalt, et mina olen Anu Aug ja mina olen see inimene, kes hakkas seda asja ajama peale seda, kui hakkasid toimuma siin need raadamistööd ilma kedagi teavitamata ja kellegi käest nii-öelda mingisugust kaasamiskoosolekut tegemata ja üsna pikalt pidin seda siis taga ajama seda vastust RMK käest, et mis põhjusel siin neid raadamistöid tehakse. Et tahaks nüüd uuesti teie selle jutu ära kuulda, et mida ja miks te siin plaanite teha? Kas see nimekiri käib kenasti ringi, jah? Jah. Kui üks pool täis saab, siis keerake teine pool ja kirjutage sinna rahulikult edasi. Jürgen Kusvin, RMK Lääne-Harjumaa metsaülem. Sven Soovets, RMK Edelregiooni Põhjapiirkonna varumisel. See, et see ala külarahva jaoks kõrgendatud tähelepanu all on, sai tõesti selgeks meile läbi selle mahasõidu raadamise, kus peal me praegu oleme ja sealt hetkest edasi see ala meie jaoks ka kõrgendatud avaliku huviga alaks sai. Nii et selles suhtes, et me alade määramisel ebatäpsuse tegime ja seda eelnevalt eos ei osanud teha, siis selles suhtes jääb mul üle ainult vabandada. Tänavu 2019 me siin raid ei tee. Plaanid on järgmiseks 2020. aastaks, et siis uuesti selle kokkusaamise, et rääkida sellest metsast, rääkida nendest raietest. Me plaanisime siis tänavusse sügisesse, et oleks varakult aega selle mõttega harjuda eeskätt emotsionaalselt. Ma teeks ühe täpsustuse, et tegelikult see, et te tookord siia kohale tulite, oli meiepoolne survestamine teile, et te lõpuks siia kohale tulite. Mitte niipidi, nagu te väitsite Lääne-Harju vallale, et teie tegite kaasamiskoosoleku. See meilivahetus on alles. Et tegemist on siin majandusmetsaga, me peame teda uuendama. Siin on uuendusraiefond päris suur. Kes määrab selle, et ainsaks majandamisvõimaluseks on lageraie? Loodus ise. Natukene ringi vaatame ja seda sarapuud siin puude all sirgumas näeme, siis nii see on paraku. Teeme selle asja nüüd niimoodi, las meie räägime nad oma jutud ära, oma kavad ära ja küsimuste vastuste vooru. Teeme siis hiljem, et nii me jääme lõputult keerutama siin ümber usu küsimuste, et kas mänd kasvab põõsaal või ei kasva, et tegeleme sellega vast hiljem, et muidu me ei jõuagi mitte kuskile. Ärge hakake meile seletama, et ainult lageraie või selline hooldus, nagu teie välja pakute, on ainus metsa hooldamine ja ainus loodusega lävimine. Et kaart aitaks natuke kaasa, ei ole nii rahva suure hulga jaoks valmistunud, et mõned saab siin laiali lasta. Eelkõige mõeldud need kohalikele inimestele. Et kaardipilt näitab siis küpsete metsade olemit, see lillakas toon on kuusikud, sinakas kaasikud, hallid on haavikud. Ja nagu ma juba viitasin, et siin turberaie tänu sellele alusmetsale võimalik ei ole paraku. Ja lageraie võimaldab meil siit ka raiejäätmed kokku tuua, et see lank jääb puhtaks ja 2020 sügisel juba, kuna siin on väike maht, saame me siia istutada uue kuuse peale. Kõik need langid on plaanis kuusega uuendada. Tohoh. Eelmisel kokkusaamisel nimetame siis seda, kuidas tahate, te ise väitsite, et siin on osa kuuske kahjustatud juurepessist ja see on kirjas ka metsakorralduskavast ja nüüd te siis kavatsete siis kuusega taas istutada siis selle juurepessist kahjustatud maapinna. Eeldades, et okaspuuga selle metsa rekreatiivsele väärtusele paremini sobib, paneme kaset, pole küsimus. Kas neid plaane ei peaks siis nagu ette korralikumalt tegema ja ikkagi kohalikke olusi nagu selgitama eelnevalt välja, et kui on juurepess, siis ei taas istutata siia. Miks peab üldse niinimetatud puupõld tulema, mitte mets, kus on näiteks seda sama sarapuud jääb alles ja erinevad puuliike, siis mänd kasvab kõrgema koha peal, kuusk madalama. Ehk te põhjendate täpsemalt, miks seda vaja lageraieid teha ja mitte turberaiet teha?
ma annan jutu järjest Svennile üle nüüd, et kuidas see asi tehnoloogiliselt välja näha võiks. Tehnoloogiliselt siis raied käivad kõigepealt niimoodi, et nende lankide peale tulevad siis käsitsi saemehed, kes siis võtavad maha selle sarapuu ja peene alusmetsa. Peale seda siis harvesteriga langetatakse suuremad puud. Ja kui te nüüd, ütleme nii, võtate selle kirjandusliku sõna, et lageraie, et see tähendabki, et võetakse ära iga viimanegi puu, mis sinna seal kasvas, siis see ei pea paika. Igale langile jäetakse säilikpuud, see kohustus on muuseas meil metsaseaduses kirjas, millega kõik saavad ka internetis tutvuda. Ja nüüd, kui te mõtlete natuke visuaalselt seda pilti, et kui me jätame siia nendele väikestele lankidele need säilikpuugrupid, jätame need tammed, mis siin on, tuleb see istutus, tõenäoliselt siis kuusk ikkagi, sest mina isiklikult hea meelega näeks, et siin oleks kuusk. Siia tuleb looduslikult ka vahele kaske, mis hoolduse käigus kindlasti esimesel paarikümne aastal lõigatakse tagasi, ehk siis raiutakse ära, on see sarapuu, mis siia peale kasvab. Kuna see sarapuu on oma olemuselt selline, et on tunduvalt kiirema kasvulisem kui mis tahes puu, siin kuusk, eriti mänd või ka kask, et siis tuleb seda kultuuri hooldada. Aga ma tahaksin küsida, kas RMK tunnistab peale selle nõndanimetatud lageraie ka teisi looduslikke säilimiskohti, kus arvestatakse putukatega, kus arvestatakse loomadega ja kus arvestatakse looduse täieliku säilitamisega, et me üldse midagi ei tee. Ja kas me tohiksime täna näiteks teie käest kuulda, kas ei võiks see külamets siin keset külasüda jääda täiesti puutumata, nii palju kui siin tehtud on, las see siis jääda, aga ülejäänud jääb puutumata. Ja meie Ohtuküla inimesed ise puhastame oma jooksu- ja käigurajad ja loodus las elab siin, nagu ta on. Hakkan siis otsast vastama, et meile teadaolevatel andmetel siin metsas kaitsealuseid liike ei ole. Loomulikult iga inimene tahaks, et minu maja taga oleks just seesama rangelt kaitstav mets ja kaitseala. Et inimesed tahavad siin käia, teadlased tahavad siin käia, kõik tahavad siin jalutada, ratsutada, teha mis iganes, aga keegi ei keele seda. Minu käes on allkirjalehed, mis on kokku korjatud käsitsi ja meil aktsioon veel kestab kuni novembri lõpuni. Mul on 84 tänasel päeval siinse küla elaniku mandaat, et ma võin teile väita, me tahame, et Pihu mets jääks rekreatiivmetsaks. Saage aru, me ei taha, et RMK oleks nagu kuningas, me ei ela keskajal, et te tulete siia nagu oma vasalliriiki andamit korjama. Täpselt nii, nagu te siiamaani tegite, ehk et kedagi teavitamata, külaga rääkimata algasid raadamistööd. Miks neid raadamistöid tehti? Ma 6 aega härra Kuzminilt proovisin seda vastust kätte saada. No ei saa. No nui 4 inimene ei vasta, toimub hämamine. Millist siis suhet te ootate külast? Kas RMK on kamandanud teie maal, nõudnud teilt midagi või keelanud teil seal midagi tegemast? Aga see on riigimets, ehk et rahvamets ja meie oleme see rahvas siin koha peal. Kas teie arvates on võimalik, et Pihu mets jääb püsima ja te ei tule siia ei mingit raiet ega mingit hooldust tegema? Ja kui ei ole võimalik, siis meil ei ole mõtet siin arvutada. Selle küsimusega me võtaks väga suure vastutuse oma järeltulevate põlvede ees. Me oleme need tööd kavandanud võimalikult väikeses mahus, võimalikult arvestades seda kohapealset situatsiooni. Kindlasti on paremaid plaane, aga siis palun esitage need. Ma tahtsin küsida, ma olen RMK-lt tahtnud ammu küsida, et kes see kohustab teil siin metsas neid uuendustöid tegema, sellepärast et 2 nädalat tagasi rääkisin Keskkonnaministeeriumi metsaosakonna juhatajaga Ohtu metsas ja ta ütles mulle, nagu alati, kui ma ütlen, et RMK sõidab kohalikest inimestest üle ja kehtestab oma plaanid, et RMK ei pea raiuma, et RMK võib langetada otsuse, et ta ei raiu, kuigi tal on seadusega see võimalik. Nii et kes see
langetas selle otsuse või kellel tuleb see käsk, et siin peab raiuma, sest siin ei pea. Keskkonnaministeerium ütleb, et ei pea. Kuskilt Takseerandmed on pidi see avalikud. otsus tulema, me tahaks Takseerandmed näitavad kes selle takseerandmete kokku, kes need takseerandmed siis kokku pani? metsakorraldajate No nimeliselt, siis me sooviksime nagu vastust, kes tegi selle majandamiskava, punkt 1, kes kinnitas selle majandamiskava ja mille alusel see majandamiskava tehti. Tahan veel remargi korras küsida RMK käest, kui te peate ennast nii suurteks spetsialistideks ja muretsete nii väga järeltulevate põlvede pärast, siis siin sellesama sissesõidutee raadamise käigus teie spetsialistid sõitsid puruks, täielikult puruks, 2 kuklase pesa. RMK metsakorraldajad on kõik litsenseeritud metsakorraldajad, kelle ühtlasi on ka vääriselupaiga inventeerija litsents. Kõigil. Miks siin ei tehtud seda siis? See on tehtud. Kuidas? See on tehtud. Loodus teab, mis asi on majandus. Või on see ikka inimeste välja? See oli vist tulu sõnapaar, et küsimus käis selles, et lageraie versus turberaie selle kohta, mitte majandamise kohta, vaid raieviisi kohta. Loodus ise nõuab seda. Valib või suunab raieviisi. Metsavana sosistas kõrva. Ei, oot, stopp nüüd, et kui te räägite metsavanast ja muudest asjadest ja ärge pange siin kolleegile sõnu suhu, mida ta ei ole öelnud. Ehk teisisõnu, metsa majandab inimene, sellepärast, et tal on metsas omad vajadused, huvid on mitmesugused. On vaja puitu, on vaja puhata, on vaja jalutada, ratsutada ja nii edasi. Olete nõus? On või? Okei, nii, jõuamegi siis nüüd sinna, et Ohtuküla osade inimeste arvates vähemalt enamuse, jah, nimetame siis seda nii. Nende arust peaks kõik see, mis nad tarbivad, tulema kuskilt teiste arvelt, kuskilt teiste küladest, igalt poolt mujalt. On nii või ei ole nii? Ma saan aru, et praegu on teil on vajadus puidu järgi. Ei, minul ei ole. Aga kui teil ei ole praegu puitu vaja, miks te tulete siia raiumas? Et mul on selline ettepanek, et me läheksime siiski teemaga edasi, et mis oli see tänase kaasamiskoosoleku mõte või et kindlasti ei olnud meil siin tänase koosoleku mõte hakata mingit alternatiivset metsateadust tegema või midagi sellist asja. Lõpetame selle jutuajamise selles mõttes ära. Küla seisukoht, enamuse küla seisukoht on see, et see pihumetsatukk jääb rekreatiivmetsaks. Punkt. Selle tänase kokkusaamise mõte või kaasamiskoosoleku mõte on see, et mitte teie ei tule oma valmis plaaniga, et me nüüd järgmine aasta lõikame sealt, aga natukene vähemas mahus. Ja siis võtame sealt ka siilukese, natuke vähemas mahus, kui me alguses planeerisime. Ja siis 5 aasta pärast tuleme, võtame järgmises 15% ehk et juba 30% pihumetsast on nii-öelda lageraidumise alla läinud. Et mitte see ei ole asja mõte, et teie tulete oma valmis plaaniga, vaid et te kuulate kõigepealt ära, mida on kohalikel öelda ja siis üritate oma plaanid ja oma majandamiskavad teha selle järgi, mismoodi on kohalikud ehk et kogu selle riigimetsa omanikud ja antud juhul siin kohapeal elavad inimesed otsustanud ja tahavad. Möödunud nädal käis siin Keila lasteaed. Tulid rongi pealt tipa-tappa see 2,5 kilomeetrit siia ja kasvataja näitas nendele metsa, mitte puupõldu, vaid metsa. Ja öeldi, et see on tõlvharik, ütles üks lihtsinimene, aga sinna tuli ka ökoloog Anneli Palo, kes võrutas palun kohe koordinaadid, kus see kasvab, see on väga oluline seen, sest ta on vääriselupaiga indikaator. Ja kohale tuleb vääriselupaikade komisjon, kes teeb siin inspektsiooni. Te ütlesite, et see on tehtud. Millal see tehti, mis aastaajal, kas siin seeni oli? Siin talmi oli? 30 november, 21 juuni 2019, 30 november 2018. Kas siis oli seeni veel? Ei no praegusel juhul on siin metsas käinud koha peal näiteks härra Tõnu Proompuu, kes on Tallinna Ülikooli bioloog ja kindlasti saab see nimekiri olemas, mida siis Keskkonnaagentuurile esitada, ehk et siin metsas kasvavatest looduskaitsealustest liikidest ja siin metsas pesitsevatest lindudest, kes on looduskaitsealused.
et see põhjendus praegu, et teil need andmed puuduvad, on hetkel lasta siis jääda, kui teil need andmed puuduvad, aga need saavad registrisse kantud. Vaadake, need uurijad, kes siin käisid alles selle aasta septembri lõpus ja oktoobris, seega väga paljud asjad, mida saaks nii-öelda olenevalt aastaajast kaardistada või saabki kaardistada ainult teistsugusel aastaajal, jäid tegemata lihtsalt looduse sunnil ja seetõttu me ei saa endale just nimelt järeltulevate põlvedele nii-öelda viidates ei saa endale võtta vastutust, et me nüüd lubame, et 3 kuuga saab kõik korda, ei saa. Me võtamegi praegu, teen ettepaneku aasta. Ehk et siis on möödas kevad, siis on möödas suvi ja siis on möödas ka põhimõtteliselt seeneaeg. Ja nii kaua RMK ei tule siia oma lageraideid tegema. Ja aastaga on teil koos siis konkreetne plaan, kuidas seda metsa saab järjepidevalt majandada. Ja põhjendusi. Kui see juba olemas muidugi on, siis ju ei... See oligi see, et seda metsa ei puudu lihtsalt. See ei ole plaan. Ei, see on väga hea plaan. Ma juba rääkisin. Me leiame siia optimaalse kuju ja suurusega langid ja raievõtted. Ma tahan ühte asja täpsustada, et põhiseaduse järgi tuleb mitte ainult maavarasid, vaid ka loodusvarasid kasutada säästlikult ja Eesti riigi ja rahva huvides. Et see, mida te siin praegu plaanite, ei käi mitte sinna juurde, kui te välisfirmadele oma puidu maha parseldate ja sellega köetakse kuskil Hollandis, eks ju, siis see ei täida seda eesmärki. Ammugi mitte põhiseaduse preambulit ei toida ega täida see teie lageraide raie siin. Te väidate siis, et Riigimetsa Majandamise Keskusel ei ole õigus riigimetsa majandada? On küll õigus. Mitte üle meie tahtmise. Jah, mitte üle meie tahtmise. Väga huvitav. Siin on ikkagi pikalt juba aru peetud ja on selge, et on 2 täiesti erinevat lähenemist. Üks on RMK poole pealt, et seda metsa majandada. Ükskõik mis raieviisiga, ma ei hakka nüüd nimetama. Ja teine seisukoht on see, et seda metsa ei tohiks üldse raiuda tegelikult. Härra valla esindaja, et Lääne-Harju vald on võtnud suuna Eesti esimese rohevalla nii-öelda tiitli saamiseks. Ja see suund on tõenäoliselt võetud seetõttu, et ka kohalikel omavalitsustel oleks nii-öelda seadusest tulenevalt õigus või platvorm siis osaleda RMK nii-öelda tehtavate tööde järelevalves või kooskõlastamises või mida iganes. Et kuna me siin väga kiiresti lõime selle Ohtu loodusseltsi, siis me praegu väga intensiivselt mõtleme selles plaanis, et kui Lääne-Harju vald tahab saada rohevallaks, siis meie tõenäoliselt, see on nüüd loodusseltsi järgmise koosoleku küsimus, võtame suuna sellele, et me tahame saada selle rohevalla esimeseks rohekülaks. Praegune seadusandlus ei anna vallale väga suuri võimalusi kaasa rääkida RMK plaanides, et RMK tegutseb oma plaanide järgi, kaasab, nii nagu ta oskab siiamaani, see kaasamine saab olla alati parem, eks ole. Ja siis kogukonna esindajad saavad siis oma seisukohad ka lauale tuua. Tegemist on arendustegevusega, planeeringutega, siis üld- ja detailplaneeringu näol on vallal vägagi suured õigused. Lihtsalt RMK ei tegele nende valdkondadega. Sellepärast on meil ühisosa küllaltki väike vallaga, jah? Jah, aga me eeldame ja loodame, et ühel korral ka siis, kui ühel hetkel on siis ka kohalikul omavalitsusel õigus nii-öelda sekkuda teie majandamiskavadesse, eriti kui need majandamiskavad näevad ette ainult lageraiete tegemist. No hoidku jumal selle eest. Ja küsimus on selles, et kas me võtame kõik selle nii palju maha, kui metsaseadus võimaldab ja tuul jääb siit üle välja ulguma või me leiame optimaalse suurusega langi. Mets on ju mitte ainult puud, vaid terve ökosüsteem. Kõige olulisemad elusühendid on mulla sees, kes hoiavad mulda tervena. Rääkimata linnupesadest, kuklastest, lepatriinadest, seda me siin kõvas nägime. Piirid on siin, et kuidas see neile mõjub, kui te harvestariga peale tulete? Kus ta eelnevalt palju oli. Ma saan aru, et teie arust arvestada oli ilmus kole ja paha. Metsamehed peaksid endiselt kivikirvega ringi käima ja toksima puid. Ei, me ei ole seda väiksed. Naudite kõiki tehnoloogia uuemaid saavutusi. See oli avatud küsimus. Ja küsime siis RMK esindajate käest praegu vastuse.
järgnevateks tegevusteks, et kohalikul kogukonnal on aega järgmise aasta siis jooksul ehk et järgmise aasta sügisel, kui on ka seeneaeg läbi, esitada RMK-le oma majandamiskava Pihu metsa osas ja nii kaua RMK ei tule siia metsa oma töid teostama. Ehk et kõik teie nii-öelda ette tehtud plaanid on peatatud. Majandamiskava, et see, kui teie kava on, et mitte midagi ei tee, siis see ei ole kava. Siin välja mingisuguseid veksleid, me siin mitte midagi ei tee, sõitis siin RMK auto, tulevad vihased kõned, me leppisime kokku, et see ju siis midagi ei tee. Me ei saa selliseid kokkuleppeid sõlmida ja selliseid lubadusi anda. Ma ei tea, mida te siin selleks majandamiseks peate, nagu siin selgus, et looduskaitse on ka majandamine. Kas valla esitaja selles kontekstis on nüüd kolmas osapool? Te olete siin juures olnud. Te olete kogu selle kõnekoosoleku ära nii-öelda kuulanud ja talunud, et tegelikult siis kolmas osapool peaks siin olema ka Lääne-Harju vald, kes siis... Me sooviksime ka protokollidega tutvuda ja olla nagu selles asjaajamises kaasas. Just. Et jah, te ei ole kohustused meid siia kaasama, aga me soovime, et ka juures olla. Koopi ikka saadame, aga allkirjastame me teid. Meie soov ajapikenduseks 1. oktoobrini on valla arvates mõistlik. Need argumenti kuulates, et ei vajate samamoodi ette valmistamiseks aega ja tervet tsüklit näidete mõistlik. Selge.